Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Sisimiut timersortarfianiit piareeqqippugut. Kikkut semifinalimut angussinnaanissaannut unammineq aalajangeeqataasorujussuaq malinnaaffigivarput. IT-79 Nuumminngaanneersoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Muminnermi IT-79 marloraqqalluni siuaqqavoq, Nattoralik suli isertitsinngitsoq. Kisianni målinut Nattoralik qanillooqattaartorujussuugaluarpoq. Piareersimanngitsuugallannerit Nattoraliup måliissasaanni taama isertitsiffigineqarnermut kinguneqarput. Nattoralimmiut assut illersuilluaraluarput måliminnik. Kukkututtulaarninnguit. Allanngortitsillattaapput ilaatigut sassarnerusarlutik tunuaamisarlutillu. Periuseqataasiinnaanngitsoq atorlugu. Nattoralimmiut arsarput. IT-79-imi arsartut ataasiakkaat sivisuumik isersimapput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Tassani taanna takussutissaagunarpoq uuma unamminerup qanoq pingaaruteqartiginera. Malik Mikaelsen. Selik Sørensen. Ulrikkannguaq Titussen. Assariarluarpaa soorlu massakkut IT. Sassarissumik assersuiniarluni aallartittoq. Malunnassaaq. Illuanut saariarsinnarluni. Aajuna Malik Mikaelsen. Sassarluarallartillugu. Periarfissaq torluanngitsoorpaat. Paatsooqatigiillattaarninnguit suli IT-mi ingerlapput. Aallartikkami aamma massakkut. Aqqutakinngitsoq amigaatigilaaginnaraluarpaa Nattoraliup. Suu. Arsap isertissinnaanissaanut. Malik Mikaelsen. IT-minngaanniit siumut appariasaarnerit Nick Hermansen piareersimaffigilluaqattaarpai. Nuka Frederiksen periarfissarsioraluarpoq arsaq aallartilaagaanngualaariarlugu Malik Mikaelsen takanna piareeqqilivippoq. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Christian Nielsen Petersen. Takanna piareerpoq. Qulutannguaq Titussen. Jørgen Kreutzmannimut. Utaqqivallaalaartoorluni Niels Christian. Imaluunniit Christian Nielsen. Niels Christian. Qaangeraalu, soorunami ukua ila. Suu. Inilliapput. Suu. Fordelersimasinnaassagaluarpaa immaqa. Aamma Malik Mikaelsenip soorlu una oqaasertaleraa. Suu. Aqqut ammarluaraluaramiuk Johan Kreutzmannip. Teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Aana nummer 5. Aamma. Nattoralimi Jørgen Jensen. Soorlu sillimaffigineqanngitsoq. Aarimmi aana. Aamma sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq, Jørgen Jensen piareerpoq. Niklas Sommer. Arsaq angumerinngitsoq. Allanneqartoq aajuna. Isertitsivoq Jens Frederik Olsen. Arsaq inissillualaavippaa. Asseeriartup angumerinngitsuulaalaaramiuk. Uani unamminermi tamanna assigiinngissutaaniarnersoq una periarfissanik takkuttunik atorluaasinnaaneruneq. Nattoralimmiut sassasittorujussuarmik naaperiaapput. Tassami aamma. Namminneq måliminnut isertitsillutik. Joqaq. Ian Inuk Nielsen. Måliminnut isertitsisoorpoq. Målit saanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Taanna nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissapput SAK Sisimiut aamma ATA Tasiilaminngaanneersoq. Niklas Sommer periarfissarsiorpoq. Aamma. Uha. Niklas Sommer. Suli periarfissarsiorpoq. Assut. Aatsaannarpisoq frisparkiusinnaagaluarmat. Suu. Periarfissarsiornerani suli ingerlammat sigganngikkallarnikuulluni nalunaarpaa IT-79. Taasiarluni frisparkertiusinnaagaluartumik iliuuseqarsimasoq. Suu, tappikani aamma nalunaarsuivimmi ataaseq allappat imaluunniit nikisippat. Ilataannguaq Mørch periarfissarsillualeraluarpoq. Tassa arsartut aalajangersimasut suli IT-79-imi isersimasorujussuupput. Sivikitsuinnarmik anisimatsialaareerlutik iseqqittarlutik. Christian Nielsen Petersen. Assut inunnialaarpoq taama oqaatigalugu. Suu. Akiniarusulaarpoq Nattoralimmiut. Malik Mikaelsen. Tiimasassarsiorpoq Jørgen Kreutzmannimut. Peter Mørch. Minutsit tallimangajaat ingerlareerput mumereernermi. Taasiakkaatut ungasillisuulaaramikkit Nattoralimmiut paarsatik. Muminnissap qanilliartornerani inissaqartippallaarnagit unammillerluaqattaartorujussuullugit iluatsitsinerluallataqattaarnikkut målinik taamatut kinguarsimapput Nattoralimmiut. Suu. Ilannguaq Jensen periarfissarsiorpoq. Jørgen Kreutzmann akornersuilluartorujussuuvoq. Qulutannguaq Titussen. Illuanut saariarluangajavippoq Christian Nielsen Petersen. Dommeri sumut tikkuarumaarnera. Sumut tunguna tikkuarlanga, aat. Hans Gabrielsen. Jørgen Jensenimut, unali Malik Mikaelsenip sassarterluarfigisorujussuuaa. Assigiinngissutaaqataavoq uani unamminermi. Suu. Malik Mikaelsen. Torrallattarat Jørgen assigiinnerlugu. Qulutannguup nammineq ingerlatiinnarlugu. Panchilersutut isikkoqaraluariarlutik. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Ilannguaq Jensen takanna piareerpoq. Thor Petersen. Teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Isertissinnaagunikku arsaq isertoq siulleq Nattoraliup aamma pissatsiallaatigissanngortiaraluaqaa. Suu. Målit qaninnguaqattaarnikuutigalugit Niklas Sommer. Malik Mikaelsen. Hans Ole Kleistimut. Maanna aamma isersimaqataavoq Henrik Johansen. Arsartut aalajangersimasut isersimangaatsiareersut. Maannamut isersimavallaarsimanngitsut IT-79-imi isersimaqataallattaalerput. Aana periarfissannguutilaaraluartoq Malik Mikaelsenip asserluarpaa. Marco Lynge, Hans Ole Kleistimut. Ala. Målip taanna periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq Nukaaraq Frederiksen. IT-79-ili sinaaniit arsamik aallartitsissaaq. Ja, målip taanniit. Niklas Sommer. Qanormita iliorniassuisartillugulumi. Sakkortulatsiamik saamimminik. Taamaasilluni IT-79 tallimaraarpoq. Nattoralik suli maannamut isertitsinngitsoq, ataasiarlutik namminneq måliminnut aamma isertitsisoornikuupput Nattoralimmiut. Kisianni suli ullut tulliuttut pissanganartoqarallassapput. IT-79-ip Aqissiaq aamma unammisussaammagu. Suu. Uani ajugaanerat isumaqanngilaq aamma semifinalimmut anguttut. Suu. Ajugaanerat, ajugaassappata, suu. Ingerlariaqqinnissaat matunngiinnassaaq taamaalilluni. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Minutsit qulingiluangajaat ingerlareerput muminnissaq imaluunniit mumereernermi arsarneranni. Tulliuttoq aamma nuannissagunaqaat malinnaaffigissallugit. Suu. Mianersoqqussummik tunisippoq silataani oqalorujunnerminik. Takanna piareerpoq Christian Nielsen Petersen. Taamatut målinik tallimanik siuaqqalerneq soorunami IT-79 eqqissiallassimaarutigissagaa. Kisianni suli minutsit qulit sinnilaarlugit amigaataasut suli Nattoralik periarfissaqarpoq angumateqqeriarsinnaanissaminut. Qulutannguaq Titussen. Kingumut Malik Mikaelsenimut. Nalannguaq Titussen. Soorunami misiliisariaqaramik massakkut sassasingaatsiartumik Nattoralimmiut naaperiaapput. Uanili illuatungaani aamma inissaqartitsissutaalluni. Miki. Målini massakkut amigaataassaaq. Taava siuaqqatiginngitsuugunik aatsaaginnaq Nick Hermansenip siuaqataareerluni arsaq annaaseqarnera kingorna IT-79 immaqa ulapputiginerusimassagaluarpaa. Suu. Eqqissisimangaatsiartumik piinnarput, tassa målini tallimanik siuaqqagamik. Taanna nummer 4, Ilannguaq Jensen, assut sukataaraluarpoq. Suu. Ilaalumi. Aamma illup nuann' tunisassanngorpoq. Ilannguaq uterteqqillugu. Aamma Hans Gabrielsenimut. Tunniuteriakkit iluatsinngilaarinnarlugu. Maanna målimiittuminnik taarsiipput. Paalu Kreutzmann. IT-79-imi maanna isersimatinneqarpoq. Minutsit qulingiluaajunnaarmata unamminerup naammassinissaanut målinik tallimanik siuaqqallutik. Aamma inuusuttuarartartik. Taamaasillugu misiliitippaat. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Sassarissumik presserinianngillat. Oo. Imminnut isiginnatik nalaatsornikkut aporami kisianni aamma takanna annerpasippoq aamma. Suu. Arsap nakkunnerani kina sumi nikorfanersoq. Arajutsigamikku tamarmik. Ajornerusimannginnami ikiortissaminngooq pissanngilaq. Aap. Hans Gabrielsen. Takanna piareeqqippoq. Ukua aamma assammipput. Aap. Imminut apornikut. Tamarmimmi arsaq nakkunnerani kina sumi nikorfanersoq arajutsigamikku. Suu. Nattoralik Mikuluk Hermansen iserpoq. Periarfissarsilluaraavikkaluarpoq Daniel Juul. Aamma IT-79-ermiut inuusuttuarartaasa ilaat. Toqqallallugu tunigaluarpat. Taamatut inissisimalernerminni inuusuttuarartatik aamma misigisaqartilaarpaat taamaasillugit. Aajunami aamma isertitsigalluinnaqqissaarpoq Daniel Juul. Periarfissanik tunisilluaqattaaraluarpoq IT-mi nummer 7. Jens Frederik. Aap. Atia takulaarlugu. Aap, frispark. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Attoqqillanneqarmat teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Team timeout, Nattoralik. Naaggaartorput dommerit. Atu tusaalaariartigit. Una. Suli 7 minutsit sissu. Ingila, maannakkut attalaarnartumik qassiinnaruttariaqarpasi. Qasiga Ingila minutsikkaarlugu. Qassiinnaruttarisarpasi. Eqqaamaannassaaq tunua, eqqumaffigeqqissaarnissaa. Oqalissuunga, sapinngisaat tamaat. Måleriarnerulaaruk maannakkut. Ila. Misiliisoqattaarnerulaaruk. Immaqa, immaqa aamma kukkarsukulaarti. Ila. Uanga minerinnersoqattaarpoq. Ian piusinna. Misiliisoqattaarpoq. Taanuka aqaguanut. Aqaguanut. Sinaaniit piareersimaarnissaat. Ila. Arlaapiumorpat. Hai. Tassami allannguisariaqaramik maannalu piffissaammat Nattoralimmiut misiliiniarput. Nummer 6, Ian Inuk. Pivummik taasartagaa tassa siuani utaqqisoq inissippaat immaqa nukkiorsinnaanerulaarsoralugu ilaminnik. Massakkut teqeqqumi isimmitsilerpoq. Hans Ole Kleist. Akimmisitereersoq sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Maalaannak. Hans Ole Kleist. Periarfissarsiorpoq. Noqqussinerat. Timikkut imminnut unammilaavissorput. Paolo Kreutzmann. Taqaaginnarlugu isertitseriaraluarput Nattoralimmiut. Timertik atorlugu anneruniukkaangamik noqissilaarnerat unissutigisaramikku maalallutillu. Ingerlaannartussaagamik dommerit sikkarnissaata tungaanut. Marlussoriarlutik IT-miut unittooraluarput. Ajornanngippat killiliisarneq allanngorarujussuartussaanngikkaluarami dommerit tungaanninngaanniit. Suu. Taamaalillutik suut arsartut piareersimaffigissaneraat imaluunniit ilisimassaneraat qanoq iliorsinnaatitaanermut. Taamatut nalornisuuallannernik maanna nassataqarpallaartassanngikkaluarpoq. Taamaappoq tassa. Marco Lynge periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Minutsit arfinillit taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. IT-79 unamminermi siullermi B-67-imut ajorsareerluni semifinalimut anguteriarsinnaanissamut periarfissaqalerpoq, sulili qulakkeernagu. Suu. Uani unamminermi anguneqassanngikkuni. Naammassissappat IT ajugaalluni suli Aqissiarmiut fire pointersinnaagamik kingullermik unammisassaat IT. Taamaalilluni suli qulakkeernavianngilaat IT-miut uani ajugaassagaluaruni. Ilannguaq Jensen iseraangami tassa tamaviaarluavissortaraluarpoq. Suu. Aajuna aamma Qulutannguaq unammillerlualaavippaa. Dommeri nalorninngivilluni. Aap. Målip saanni siulliuniunnermi. Frispark. Aap. IT-mut. Tamarlunga straffemik tikkuartoq. Nalitaannguaq Mørch. Qulutannguaq Titussen takanna piareerpoq. Nalitaannguaq Mørchimut tunniullugu. Isersimangaatsiarput uku IT-79-imi arsartut. Jørgen Kreutzmann. Aappassaa uerasili. Aap. Taamaalilluni. Aqqutaa nalunngilaa aana. Aap. Qiviarnianngilaaluunniit nalunngilara. Aap. Aappalaartumik tunisittussaalluni. Mianersoqqussutimik, mianersoqqussummik pisariaqanngitsumik. Taavigineqarnermik. Suu. Pisariaqanngitsumik makkuluunnermini siulleq pereeramiuk. Aap. Taava minutsit tulliuttut Nattoralimmiut aamma arsartumik ataatsimik ikinnerugallassapput. Aamma frisparkertitsinerit tallimarivaat una. Team timeout. IT-79 piumasarineqarput. Team timeout-erpaat, suu. 2-2-qqajaaq. Siaarsinnaapput ukua, kisianni aamma ilummukartassapput. Assigiinnarpaa soorlu aajuna. Uungarpat ilummukarlugu. Taava paasisaqaruukkuuneq ammarumaarpoq. Arsaq sukkassaaq. Ilissi saavaniiginnaartut. Tunuani. Taava ilissiut ikani tunuani. Imaalisinnaavoq aamma soorlu iseri saamittaqarniassammat ikani. Taava krig imaasigallaannarlugu. Yes. Sukkasuumik ingerlatiinnassavarput. Ilaanni paarlaatiinnarsinnaavoq soorlu uunga ilummukariarlugu. Paatsiveerussarniarnarlugu. Ila, ai. Kingulliit, ai, kingulliit. Una arsartumik ataatsimik amerlanerugallalaalerneq iliuuseqarfiginiarlugu tassani oqaloqatigiippallalaarput. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Unamminerit tulliuttut eqqarsaatigalugit tassami Aqissiakkut IT-79-ilu unammisussaapput sisamanngorpat nalunaaqutaq arfinermut, kikkut uanga puljeminngaanniit semifinalimut anngukkumaarnerani taanna aamma aalajangeeqataasussaavoq. Jørgen Kreutzmann isertitsivoq. Taamaalillutik isertitsereermata akeqqat arsartut ataaseq isersinnaanngorpoq. Isertitsinngippata minutsit marluk ilaa. Aap. Amigassagaluarpoq ataatsimik. Ilannguaq Jensen qanormita. Uanili Ilataannguaq Mørchimit akimmisinneqarluni. Teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Teqeqquani aallartinniartut tamarmik qimarrapput. Isersimaqatigiit sisamat ataatsikkut taarserneqaramik. Marco Lynge takanna piareerpoq. Målit saanniit Nattoralimmiut arsamik aallartitsissapput. Tiimilaaginnarlutik ITM-imi utaqqiniarput. Tunuani sikanneqarmat aamma takanna utoqqatserfigereerpaa Kukkuffiup nalaaniit. Arsaq aallartinneqassaaq. Frisparkit sisamassaat ITM-miunut. Nattoralik tallimariarluni frisparkertitsinikuuvoq. Paalu Kreutzmann, siumut. Daniel Juul, taakku inuusuttuarartaapput IT-79-imi. Aajuna Nattoralimmiut isertitsipput. Hans Aage Jensen isertitsisoralugu. Qaninngooqattaarnikuuaat målit. Iluatsinngilaaqattaaginnarnikuullugu. Inuusuttaasa isersimanerannik immaqa misilittakkat tanikinnerulaarnerat aallaavigalugit taamaalilluni. Aajuna Marco Lynge. Tunineqaraluarpoq. Niklas Sommer. Periarfissarsiorpoq tassanngaanniit aamma isertinnikuuaa, nangiinnavillugu. Periarfissarsilluaraluarpoq Daniel Juul. Qularnanngilaq inuusuttuarartartik isertitsisimasuuppat iligiit. Suu. Taanna nuannaarutigisimagaluaqigaat. Siunertarigunaramikku aamma taanna isertitsiniarsaratillu. Toqqallallugu tunioraakkaluarpoq Nattoralimmiut. Nick Hermansen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Paalu Kreutzmann takanna piareerpoq. Isiginnaartut eqqortingajavippoq. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataapput. Taanna nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissapput. SAK-Sisimiut aamma Ammassalimmik Timersoqatigiiffiat aamma massakkut ATA. Timersortarfik suli inissaqarluni. Suu. Hans Gabrielsen. Periarfissarsioraluarpoq. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Marco Lynge. Tuneqqusaaraluarpoq. Aap. Niklas Samari. Målmandi kiserngooteriaannaallu. Ukua piffissap annertunersaa uani unamminermi isersimaqatigiit IT-79-imi taakku imminnut ilisarisimalluarnermikkut taama inissimatitsisiusut akornanni kina arsarluarnerpaatut toqqagaajumaarnerpa. Kisianni aamma Nattoraliup målinut qaninngooqattaaraluarnerani Malik Mikaelsen akornusiilluaqattaarpoq aasiit. Nattoralik tallimariarluni frisparkertitsinnikuuvoq, unalu straffiussaaq meterinik qulinik ungasissusilimmiit. Hans Ole isertereerpat. Suu. Qaaguk uangaana. Sekundit 47-innanngortut. Maaniippoq målissaanni titarneq aamma sassarnerpaaffigisinnaasaa målimiittuusup taamatut meterinik qulinik ungasissusilimmiit isertitseriartoqalernerani. Hans Ole Kleist. Sakkukinnulianngilara aasiit. Sekundit 47. Isertippaa. Ingerlaannaq aniartoqqiinnarpoq tassa. Aap. Suliassani suliareerami. Tassa IT-79 pointinik pingasunik pissarsisussanngorpoq. Kisianni sisamanngorpat unammineq IT-79-ip Aqissiallu akornanni unammineq. Taanna aatsaat naammassippat paasinarsiumaarpoq. Kikkut uani puljemiit B-67 semifinalimut anguteqatigiumaarneraat. Suli ullut marluk tamanna pissangatigeqqaarallassavarput. Suu. Qulutannguartitsusun. Sekundit 30. Nattoralik aalajangersimagunarpoq suli taaseraqqikkusukkaluarluni. Aap. Jørgen Kreutzmann. Aatsaat. Sekundit arfineq-marluinnanngorput. Tassalu unammineq naammassivoq. IT-79 muminnermi marloraaqqalluni siuaqqasoq. Unamminerup naammassinerani arfineq-marloraarluni ajugaavoq. IT-79-imi isertitsisut Hans Ole Kleist, Ilataannguaq Mørch, Jens Frederik Olsen, Niklas Sommer, Johan Kreutzmannilu. Nattoralimmiut ataasiarlutik namminneq måliminnut isertitsisoornikuupput. Ataaserlu aamma isertitartik illuatungaani unammisamik måliinut isertitaat Hans Aage Jensenip isertitaralugu. Imminnut qujaffigereerpata arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Imminnut qujaffigereeriarmata nalunaarutigineqalivippoq kina uani unamminermi arsarluarnersaanersoq. Jørgen Kreutzmann. Sulilluaqigami aamma. Sukataaqqigami. Unammisut tulliuttut SAK Sisimiut aamma ATA piareereriarpata arfineq-pingasunut tanneq qulip missaani Sisimiut timersortarfianniit piareeqqissaagut maanngaanniit nipangerallalaariarluta.